Ut Siangtho Pawi khit ni 4 ni. Mi khatpeuh in leitung buppi a uk hangin ama nuntakna kha mangthang leh bang phattuamna ngah ding ahi hiam? Johan a lian 10 a neu 10na sungah Topa Jesu in, keimah in hih leitungah kong paina pen mi khempeuh in nuntakna bucing a ngah theih nadingin hong pai ka hi hi, ci hi. Ahi zongin Lai Siangtho mundang khatah Topa Jesu nungzui suahna pen ama singlamteh pua in amah tawh sihkhawmna hi, ci leuleu hi. Hih thu nam nih i etkak ciangin a kilehbulh tawh kibang hi. Topa Jesu in keimah in nuntakna pia dinga hong pai ka hi ci napi in, bang hangin keimah tawh na sikhawm ding uh hi, ci ahi hiam? I Khristian upna ah sihna om loin nuntakna om thei lo a, sihna a om loin nuntakna bucing kingah thei lo hi. Sihna a om ciang bekin nuntakna hong om thei pan ahi hi. Thuhilhkikna Lai Siangtho Deuteronomy sungah upna kip neihna pen Pasian minamte adingin a mailam a kihongsak tawhtang tawh kibang hi, ci hi. Moses in a genna ah Topa hong hilh lampi tawnin na pai leh na nungta dinga, ahi zongin na lungsim khuadakin ama thu na zak kei leh na si ding hi, ci hi. Hih thu i et ciangin bang kimu thei hiam? Moses in Israel mipite Egypt saltanna panin honkhia in kiciamna gam a zuatpih kawmin hih bangin na thuhilh ngeungeu hi. Sihna lampi tawn kei unla, nuntakna, choose life, nuntakna teelin tua lampi tawn un, ci-in a mipihte tungah na thum hi. RVA ngai thuzui ute naute, tuni-in tua nuntakna lampi pen en i teel kha hiam, i zui kha hiam? Tua nuntakna lampi pen hamsa ahih manin a zui nuam kitam khol lo hi. Bang hang hiam cihleh tua lampi a tawnte in thupiakte zuih kul a, thuhilhnate man kul hi. Upna tawh nungta in lametna tawh kalsuan den ding kisam hi. Mihing deihna nial kul a, Pasian deihna zuih kul hi. Tua banga i nuntak zawh ciang bekin nuntakna lampi a zui taktak kisuak thei pan hi. Ute naute aw, zani a kipanin zehtan hun, uau hun sungah i lut a, tua zehtan ni kipat ni-in siampipa in lei pan na pianga lei-ah na ciah kik ding hi, ci-in na taltang tungah vut hong nuh hi. Tua in bang hong phawksak hiam? Leitung nuntakna pen tomkal sungin a bei ding, a mangthang ding ahih lam hong phawksak hi. Ahi zongin Pasian hong piak i kha nuntakna a sih loh ding, a manthan loh ding thupi hi. Tua ahih manin tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in mi khatpeuh in leitung buppi a uk hangin a nuntakna kha mangthang le bang phattuamna ngah ding hiam, ci-in Topa Jesu in thu hong hilh hi. Pasian in ei leitung mihingte hong piansakna pen leitung a uk dinga hong bawl hi lo zaw a, vantung gamah amah tawh a mangkhawm dinga hong bawl hi zaw hi. Amah tawh i mankhop theih nadingin ahih leh ama nung i zuih den kul hi. Ama puak singlamteh i puak kul hi. Ama thuak bangin i thuak kul, bek tham loin ama sih bangin i sih a kul hi. Tua khit ciang bekin ama i thawhkikna sungah i kihelin nuntakna bucing a ngah thei dingte i hi hi. Tua ahih manin ute naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho in mi khatpeuh in ka nung hong zuih nop leh amah le amah kinial dinga, nisimin ama singlamteh kisuanin ka nung hong zui ta hen. Bang hang hiam cihleh a nuntakna a gum nuamte in a nuntakna a sum ding hi. Kei hangin a nuntakna a suplawhte in nuntakna a ngah ding hi, ci-in Topa Jesu in hong gen hi. Tua manin ute naute, hih hua hun sungin eite in ah i nuntakna a humte hi lo zaw in ah i nuntakna piakkhakna tawh Mite phattuamna dia i sep i bawlna tawh eite in ah i vuahun sungte zangin Topa i thawhkikna pawi adin a kiging zo, a kipuahpha zo, kisikkikna tawh a ngak zo theih dingin hanciam ciat ni. Na mimal kim ciat Topan thupha hong pia ta hen.